便は日本航空208便、東京国際空港羽田行きでございます。この便の機長は福井、私は客室を担当いたします澤でございます。先ほど地上でもご案内差し上げたかと思いますが、本日は飛行時間40分、また揺れのためベルト着用のサインが消灯しない見込みでございます。フットレストを元の位置にお願いいたします。フットレスト元の位置にお戻しください。大きく揺れることもございますが、飛行の安全には支障ございません。どうぞご安心ください。携帯電話など電波を発する電子機器の使用は法律で禁じられております。機内モードの分に設定するか電源をお切りください。機内は化粧室を含め全席禁煙です。電子タバコなどもご使用になれません。なおベルト着用のサインが消灯した際、ご希望がございましたらお飲み物をお出しできる予定でございますが、消えない場合にはお出しすることができません。安全のため皆様のご理解とご協力をお願いいたします。また安全上の観点から熱いお飲み物のサービスは控えさせていただきます。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。それでは40分の短い空の旅ではございますが、どうぞごゆっくりとお過ごしください。Good evening everyone. Welcome aboard Japan Airlines Flight 208 to Tokyo International Airport. Your pilot is Captain Fukui and my name is Sawa, as the cabin attendant of this flight. According to the latest information, we have some turbulence en route. We will remind you that use of cell phones and other devices that emit radio waves against others. Please set the devices to the mode which do not emit radio waves and turn them off. Smoking and the use of e-cigarettes and similar products are prohibited in the cabin, including a bathroom. We would like to thank you for flying with Japan Airlines, a member of the One World Alliance.ただいまから機内の非常用設備についてご案内いたします。皆様必ずご覧ください。ご不明な点は乗務員にお尋ねください。また座席ポケットなどお近くにございます安全のしおりも合わせてご覧ください。We will soon be showing our safety demonstration. Please pay close attention. If you have any questions, please ask your cabin attendant. Also, please refer to our safety instructions placed in your seat pocket or nearby. Thank you.ありがとうございます。Welcome on board. 安全について説明しますので、必ずご覧ください。Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。All baggage must be stowed in the nearest storage. 異常口や通路に置くことはできません。Do not place baggage in the aisle or around the exits. シートベルトはしっかりと締めます。Fasten your seatbelt securely. レバーを上げると外れます。Lift the buckle to unfasten the seatbelt. 揺れに備え、常に着用します。Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか、機内モードなどに設定します。Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら強く引いて鼻と口に当てます。If oxygen masks appear, pull the mask toward you and place it firmly around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけ、長さを調節します。Place the band over your head and adjust. 衝撃に備える姿勢をとります。In the unlikely event of impact, take a protective brace position. 救命胴衣は座席下または横にあります。Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり、留め具をかけ、しっかりと締めます。Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き
き手を引いて膨らませます。 Hold the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。 Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し、必ず着地点を見て滑ります。 When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。 We wish you a pleasant flight. 皆様、ただいま非常用設備についてご案内いたしましたが、酸素マスクが出てきた際にはご自身のマスクを外し、酸素マスクを直接鼻と口に当ててください。時は夜間の離着陸に際しまして客室内の照明を暗くさせていただきます。 If oxygen masks appear, please remove your face mask and place an oxygen mask directly over your nose and mouth. We will leave the cabin light shortly. Thank you. ご案内いたします。この飛行機は間もなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。またベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。座席の背もたれ、テーブル、足置き、個人用画面、コントローラー、元の位置にお戻しください。Attention all passengers, we will be taking off shortly. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Also, please return your seat back, table, footrest, personal TV set, controller to their original positions. Please hold your baby while the seatbelt sign is on. Thank you.